obat batuk paling mujarab di keluargaku. Kalau batuk bukan di komik saja, tapi di taram-taram. Bawang bombay aku rebus sudah hampir 2 jam. Aku mau kasih beliau karena beliau mana terus. Jadi aku mau kasih ini obat batuk paling mujarab di keluargaku. Taruh garam sedikit nanti ya. Rebusnya pakai pot spesial. Oke, turn off the fire.